Kas sa tutusid hästi või? Kas tuleb põlema põlema? Tuleta! Seda on puuda! See tuli siia poole siin vähem. Kui vanaks sa said? Nii sai või! Lähe Ruti! Anja sa võib ka, tule! Jaa, tule! Vaata palun! Ja ma ei tea ka liiga! Oi! Tegelikult ma tundsin, et ma olen oma töös saavutanud täpselt selle, mida ma nagu, mille nimel ma olin vaeva näinud kõik aastad sellel hetkel, kui ma siis Ruudit ootama jäin. Et kõik nagu sujus, ma tegelesin hästi paljud erinevate asjadega, ma tundsin ennast nagu kalavees ja ma täiega nautsin seda klassiõpetaja tööd. Ja need algklassi lapsed mulle täiega nagu meeldisid, et ma esialgu olin natuke õnnetu. Kui ma sain teada, et ma ootan last kolmandat, kuigi me olime seda kolmandat last väga tahtnud. Kas Greta on ka või? On, jah. Mis sa Gretaga teed seal? Kokku. Kokku panete midagi? Millega te mängite seal? Ei mängi või? Ja siis hakkas see trall peale. Et algusest peale tegelikult olid kohe probleemid selle rasedusega, et üks mure ajas teist taga oli katkemise oht väga suur, aga me otsustasime kohe, et me ei hakka, et ma ei viska voodisse pikali ja ei jää 9 kuuks voodisse pikali, et meil on 2 last olemas, et siis on looduslik valik. Ja kõige suurem šokk oli Oskar testil. Kui doktor Schois siis arvutas välja minu vereproovi ja siis ultraheli tulemusel väga kõrge Downi sündroomi riski. Lisaks oli tal siis üsna suur südamerike, avastati selles ultrahelis. Kabinetis tol korral me tulime mõlemad silmad märjad ära ja meile öeldi, et me peaksime tegema siis rakuanalüüsi või loote vee. Kuigi tookord Schois ütles, et kui ma lähen koorium biopsiat tegema, et siis võib laps ära kukkuda. Aga jällegi me mõtlesime nii, et kui siis peab nii minema. Ja läksin seda koorium biopsiat ikkagi tegema. Olin ise väga mures. Sisetunne ütles, et midagi on valesti. Ja see päev, et seal kabinetis oli üks praktikant. Ja tema tahtis näha, kuidas seda protseduuri tehakse ja siis ma kamandasin, et istu minu kõrvale ja anna mulle käsi. Sest ma olin ise nii närvis, ma nii kartsin seda nagu, sest suur nõel lükati läbi kõhu naha ja platsentast võeti selle nõelaga nagu väiksed rakud. Ja ma selle tohtri käest, ma ei liialda, ma arvan 3 või 4 korda küsisin, kas ma võin seda analüüsi usaldada, et kas see on nagu kindel, et kui öeldakse, et on terve ja tal oli must lõpuks juba niimoodi, sest siis prillid niimoodi ütles, et teate ema. Kui see tuleb, et on terve, siis see laps on terve, et see tehakse nii palju läbi see proov. Kui öeldakse, et laps on haige, siis on haige. Ja tol korral ma rahunesin tegelikult hästi nagu maha. Proovime, kas pigistame siit välja? Oli telefon, ma olin maasikapõllul, ma nii hästi mäletan. Ma miski pärast üksi, ma ei tea, kas ma korjasin sellegi maasikaid kellelegi tellimuseks. Tuli kõne, mul oli juba sisse salvestatud see number niimoodi. Hingasin sisse ja välja, võtsin see telefoni vastu. Ja siis öeldi, et teile sünnib, et Downi sündroomi tal ei ole ja sünnib poeg laps. Nägid ära tuli, mis lihtsalt tuli. Noored lapsed. Meil on väga mõnud.
tulime koju, siis oli tegelikult minu enesetunne läks paremaks. Ruudiga oli kõik väga hästi. Ta ju oli täiesti nagu tavaline beebi, sõi, magas, oli rõõmus, hakkas kohe väga kiiresti arenema siin. Ja siis umbes kaks nädalat saime vist kodus olla, kui arst helistas meile, et me saime diagnoosi. See oli mingi väga tobedalt neljapäevane või reedene päev, kui ta helistas mulle, et me saime diagnoosi ja mina kohe, et oi-oi, et me tahame kohe teada. Ta ütles, ei, et te sõidate esmaspäeval siia. Me mõtlesime, et mis asi see võiks olla. Mõtlesime kogu aeg, et ainuke asi, et, no, et oleks selline asi, et ta ei võtaks meilt teda nagu ära. Et see oleks mingi ravitav asi või nagu kontrolli all hoitav asi, sest me ei kujutanud üldse ette, mis sealt tuleb. See arsti visiiti ilmselgelt oli näha, et arst oli närvis, meie olime närvis. Ta algul nii moe pärast kaalus ja mõõtis teda ja küsis, kuidas ta sööb ja meie olime rõõmsad seal ja kõik hästi. Ta võttis ruudi endale sülle, mis ei tähendanud minu jaoks juba absoluutselt midagi head. Pani meid üle laua istuma ja ma väga ei mäleta, mis ta meile rääkis. Mis ta meile ütles, aga üsna kiiresti ütles ta, et, noh, et tema praktika jooksul ei ole sellistesse varem olnud, aga et teie lapsel on siiski Downi sündroom. Noh, see oli nagu selline tunne, et sina oled kuskil kõrval ja vaatad mingit filmi ja siis kellelegi öeldakse, et su lapsel on Downi sündroom, sest meie kohe, et see pole võimalik. Meil tehti analüüs, kuidas see on võimalik, mis asja, me olime nagu paanikas täiesti. Ja hästi kurb oli see, et siis oligi nagu kõik. Me tulime oma beebiga sealt välja, keegi meid ei nõustu, mitte midagi, meil oli kohe ka geneetiku aeg muidugi, aga läksime sinna autosse üsna nagu nõutu olekuga, et mis see siis nüüd tähendab, mis meie elu nüüd edasi nagu toob. Mina jälle nutsin täiesti lahinal seal ja siis turvatool oli ees, mina istusin taga ja issi võttis väga armsasti ruudi niimoodi sülle ja näitas ma teda ütles, et aga et vaata teda, et ta on ikkagi meie ruudi. Mina muidugi tol hetkel ei, ma blokkisin täiega ära. Ma ei ole nõus sellega, et see ei ole praegu minu elu ja mina ei ole seda valinud ja me tegime ju proovid, et mul tuli täiega plakkata. Isi sõlt hästi kainelt võtta nagu. Jõudas kohe mulle, et see ei tähenda mitte midagi. Tuul on vastu, tuul on vastu. Appi. 2, 3, 4. Oi, kiirelt. Uudik, tule vaata, mis mäng siin on. Vaata, kus kohta tuleb panna kõik. Ja tegelikult praegu mul tulevad pisarad silma, sest see oli lihtsalt nii raske tol hetkel. Aga nagu ma sulle ütlesin ka, siis praegu ei ole ma vähem õnnelik või enne ruudisündi. Sest olin ma enne seda õnnelik, see vahepealne periood, lihtsalt oli väga raske ja keeruline.
aga olen ma praegu tegelikult sama õnnelik, sest mul on pere. Mul olete teie alles. Mul on mees ja tegelikult mul on üks laps veel lisaks. Ja temaga ei ole mitte midagi halvasti. Ta on väga tubli. Ta on väga äge. Me saab iga päev väga palju nalja temaga. Me täiega naudime igat hetke. Et see on äge. Ja ma ei arvanud, et see üldse nii läheb. Ma arvasin tõesti, et see on kõik nagu suur kannatuste rada ja ma arvasin, et ta ei hakka mul käima ja ta ei hakka rääkima. Mis võibki juhtuda? Ta käib, ta mängib, ta räägib, ta käib lasteaias. Tal on omad sõbrad. Meil on omad sõbrad. Tänu Ruudile oleme saanud väga palju uusi sõpru, kes on väga ägedad. Väga palju peretuttavaid. See elu muutus on toonud tegelikult väga nagu ägeda pöörde meie pereellu. Ma ei oleks seda arvanud. Ja meie elu läheb täiesti vana viisi edasi. Et see katsumus millekski oli hea, ma ei tea milleks. Aga Ruudi tahtis väga tulla, sest päris mitu korda sellel teekonnal ju me üritasime panna kätt ette või mõtlesime oma peas, et me ei lase sellel nagu täitsa lõpuni minna. Aga ta elas kõik asjad üle, ka südameoperatsiooni, mis oli suhteliselt keeruline. Kallis Ruudi, õnne soovi!